Mira pengen bantuin Pandi ngerjain PR. Nih, sekarang ambil handphone lu tuh. Neneng kagak maunya. Ini kan udah haknya Bang Ridwan, itu kan udah dijual ke Bang Ridwan. Neneng, si Ridwan kan udah ngasih ke lu. Tuh, nggak maunya. Paling Bang Ridwan juga ada maksud lain selain balikin HP. Memang. Ini penyebabnya. Kenapa ya? Udah nggak apa-apa. Yang lain pulang ya. Udah pulang, Gi, pulang ke rumah masing-masing ya. Udah tadi barang-barangnya udah dibalikin semua ke orang tuanya masing-masing ya. Bang, nggak jadi jual barang bekas ya? Ah, nggak jadi. Iya. Ya, kok nggak jadi sih? Ya, ya. Udah masuk dulu yuk, masuk ya. Ya udah deh. Assalamualaikum. Udah pulang ya, salam. Ya, Pandi minta maaf ya. Udah, ayah nggak marah, nggak apa-apa ya. Nah. Ayah nggak marah, ayah malah bangga sama Pandi. Teman-teman Pandi juga teman-teman yang baik semuanya. Makasih ya. Masya Allah, Pandi, niat Pandi sama teman-teman itu baik. Tapi Pandi mesti ingat, kalau mau jual punya orang tua harus ngapain dulu? Izin dulu. Izin dulu. Nah, iya pinter itu ya. Pandi lapar nih. Bu, ibu, bu, ibu, bu, ibu. Pandi. Ibu di mana sih? Ya, ibu kemana sih? Lagi nganter jahitan ya? Bukan, ibu lagi ada keperluan di rumah nenek Teti. Ya, ntar juga balik lagi kok, tungguin aja. Ya, kita susul ibu yuk ya. Ayo ya. Nanti juga kalau udah kelar ibu pulang, ayah capek. Rumah nenek Teti kan dekat, ayo. Ayah capek, iya ayah capek. Udah Pandi mendingan istirahat, kan dari tadi juga udah di luar. Udah deh. Ya udah, Pandi sama nenek aja yuk, katanya mau makan. Yuk. Tuh, sama nenek Mau tuh, makan, sama yuk, nenek. makan dulu yuk. Ya. Ya Allah, kasihan kamu Pandi. Kamu jadi kena efek dari masalah ayah sama ibu. Sabar ya nak. Udah Neng, lu kagak usah mikirin si Amin. Ngapain sih buang-buang energi aja? Nih, mulai sekarang lu kudu bisa ngelupain si Amin. Ted, maksud lu apa sih? Lu nyuruh si Neneng cerai? Iya? Ya, kalau perlu. Astagfirullahaladzimnya, Neneng nggak pernah mikir ke arah situ. Neng, lu udah lihat kan faktanya? Kalau si Amin itu pecemburu berat. Penghasilannya minim, tapi cemburuannya aja yang maksimal. Plus dia tuh tangan panjang alias maling. Ditambah lagi babenya tuh sama aja. Ngapain sih lu bela-belain si Amin kayak gitu? Hah? Ntar lu bisa mati berdiri, Neng. Sebenarnya dari dulu juga gue tuh kagak srak lu kawin sama si Amin. Cuma noh, babe lu. Udah. Yang udah lewat, kagak usah diungkit-ungkit lagi. Lu ngomong kayak orang kagak beriman aja. Lu ngerti nggak? Neneng kan masih pengen baikannya sama Bang Amin. Neneng kan kasihan sama si Pandinya. Neng, ini kehidupan lu. Jadi jangan lu korbanin kebahagiaan lu lantaran lu kasihan sama si Pandi. Lama-lama si Pandi juga ngerti kalau babenya itu kagak bisa dicontoh. Lama-lama dia ngerti juga kalau nyanya itu pantes ninggalin babenya. Aduh, Ted. Lu kalau kasih saran itu bikin ngademin orang. Jangan bikin panas dong. Bang, ini demi kebahagiaan anak kita, Bang. Pandi, aku sayang sama Pandi. Neng, udah deh Neng. Lu sabar aja ya. Pandi di sono baik-baik aja. Kan ada bapaknya. Neng, lu kagak usah khawatir soal si Pandi. Besoknya beresin. Nih, sekarang mendingan lu makan dah. Nya udah siapin makanan kesukaan lu, no sayur lodeh sama goreng ikan mujair. Sono. Ntar aja neneng nggak nafsu makan. Gimana sih ini anak? Ya udah deh kalau gitu. Gua duluan aja makannya. Gua lapar banget. Siapa yang bantuin Pandi ngerjain PR? Nih, sekarang ambil handphone lu tuh. Neneng kagak maunya. Ini kan udah haknya Bang Ridwan, itu kan udah dijual ke Bang Ridwan. Neneng, si Ridwan kan udah ngasih ke lu. Tuh, Nggak maunya. Paling Bang Ridwan juga ada maksud lain selain balikin HP. Memangnya si Ridwan ada maksud apa lagi sama lu? Gue nggak mungkin bilang sama Nyak. Kalaupun gue bilang pasti Nyak kagak bakalan percaya. Neng, dia naksir lu. Sayang aja dia udah punya bini. Coba kalau kagak. Nyak ngomong apaan sih, Nyak? Ya Allah, Nyak. Neneng mana mau sama Bang Ridwan. Kalaupun tuh Bang Ridwan kagak punya bini, Neneng nggak mau sama Bang Ridwan. Neneng kan punya suami, Nyak. Ah. Ya udah, nih lu ambil handphone lu. Susah nanti lu punya bisnis jahit kalau lu kagak pegang handphone. Lagian babe lu butuh tuh handphone yang lu pegang. Nih. Iya, Nyak. Ya udah nih HP Babe. Ntar Neneng balikin aja HP-nya ke Bang Ridwan. Biar Neneng beli HP baru daripada Bang Ridwan mikir macem-macem. Ya, lu gimana sih? Orang udah baik-baik lu tolak. Gimana sih, Neng? Udah deh, Nyak. Ngapain sih ngomongin Bang Ridwan? Makin pusing Neneng. Ah. Itu anak. Bener-bener si Neneng nih, ada. Dia udah kagak peduli lagi sama gua sama Pandi. Kagak nelpon dia. Padahal kan dia udah pasti tuh pegang handphone yang dikasih nyanya dari si bos. Apa gue mesti telepon Bang Amin ya? Telepon kagak ya? Dia yang salah masa gue yang nelpon. Enak aja. Gengsi. Bang Amin. Bang Amin tuh kenapa sih kagak pernah percaya banget sama Neneng? Kalau Bang Amin tuh kagak punya prasangka buruk sama Neneng, pasti nggak bakalan kayak begini Bang kejadiannya. Kagak. Gue kagak bakal nelpon. Min. Lu mau nelpon si Neneng ya? Laki-laki macam apaan lu? Kagak. Nah, terus handphone lu pegang ngapain lu? Lu main-main handphone, pasti pengen nelpon dia kan? Iya, namanya juga handphone ya dipegang. Masa iya mau di gimanain aja emang? Jangan ngeles lu, Ben. Gue yakin banget kalau lu pasti pengen nelpon Neneng. Jangan bohong lu. Kagak, Be. Enak aja, nggak mungkin, Be. Kalau Amin telepon dia kagak mungkin. Men, gue ingetin le. Lu jangan sekali-sekali nelpon si Neneng. Neneng itu sudah banyak sekali melakukan kesalahan terhadap lu. Lu laki-laki, harga diri, men. Harusnya dia datang ke lu minta maaf. Kalau dia nggak datang minta maaf sama lu, lu jangan pernah sekali-sekali nelpon dia. Iya makanya, ini mah kagak bakal telepon duluan. Nungguin aja. Amin juga penasaran dia bakal nelpon untuk minta maaf atau enggak. Udah. Nah, kalau itu baru anak babe. Min, lu susulin si Neneng, Gi. Samperin. Kagak perlu. Nggak boleh. Kagak boleh si Amin nyamperin si Neneng. Ya Allah, Bang. Jangan bikin masalah tambah keruh dong, Bang. Kita cari solusinya. Biar si Amin sama si Neneng nggak kayak kucing sama tikus, berantem mulu. Malu sama tetangga. Hei, Leha. Si Neneng itu sudah dibawa sama si Teti. Gua udah empet banget tuh sama si Teti. Abang nih kalau empet sama satu orang, orang lain jangan dibawa-bawa dong. Leha, ini semua gara-gara si Teti. Dia main nuduh aja kalau si Amin itu maling. Kenyataannya kagak, yang maling orang lain. Nah sekarang semua warga udah curiga kalau Amin itu maling. Itu kan bikin malu kita. Pokoknya kalau dibiarin terus, si Amin itu bisa mati pelan-pelan. Masya Allah, Bang. Kok abang bisa sih ngomong kayak gitu? Kita sebagai orang tua kagak pantas, Bang, ngomong kayak gitu. Kita kudunya jadi penyejuk. Min, lu percaya deh sama Nyak? Si Neneng kagak kayak gitu. Udah lu susulin sana, Gi. Lah jadi makin bingung. Dengerin Babe apa dengerin Nyak ini? Min, mendingan lu cari deh pengganti si Neneng. Babe banyak tuh kenalan, anak-anaknya boto-boto, cantik-cantik, bahenol-bahenol. Udah deh, daripada mikirin Neneng yang begitu. Bang, Si Amin kan masih punya bini, ngapain dijodoh-jodohin? Ya, udah. Ya.